IFM News. Lokal. Idol John, go ahead. Impakaammo ni Vice Mayor Ray Carlos Fariñas asaan ang mausar digiti estudyante tiga Baldon Elementary School ti baseball field daga po iti rikot no kinbagi ti lote. Sigun ken kuana ti titulo ket nakainagan ang mismo iti Baldon ngem aday ti donasyon ng Department of Public Works and Highways a covered court rason adida nga ammo no siya sino ti makinbagi ti nasao a lugar. Imbatad na nga wana ti umno a turnover ti covered court no kukwa dayto iti barangay wenno iti mismo a pagadalan tatawen 2023 paylaeng iti na implementar. Malaksi ti covered court ket adapay ti nakaipatakder a Popcom building anaaladan manipo ti city government isut gapo na arikot itata no anat kukwa ti nadakamat a pagadalan. Gapo ti dayto ket nairekomendar ti panangkita ti assessor's office ken ti panakaiyomanda iti DPWH tapno malawlawagan no siya sino ang mismo ti mangosari ti lote. Admiteren pa iti Vice Mayor ana ipaimalat ta dayto yan iti sumarunong administrasyon no natrumbeng ang maaramid sa karigat na itataga po iti transition period. Nagliklikaw mi po yan ti Baldon. At yung bagada nga problema, kada kami kanya po Brian, Mayor-elect, na dito aramidin na ko mga baseball field na dito po at structure ito'y abay na. Nga dito iti covered court po. Dito covered court ita na implement kayo ni Patakter dito through the funding of DPWH 2023 kano pa ilang po. Pondo di highways data nga in confusion da no sino ti making bagi kadeta nga covered court kasi the title itself the lot is belongs to Baldon Elementary School. Yung MDJ funding na po agabuti highways awan proper turnover no ti school ka di mangusar deta or barangay at po namin ni Ma'am Joan Corpus open met lata ti free for all kadeta no usareman ti barangay 23. So Pusek please write. Idol John? DJ Idol Bernard ti sumangmamano apaset ti panagasarita ni Vice Mayor Ray Carlos Fariñas. Covered court ken Popcom building itata deti nakaabeng iti manamnama baseball field kuma iti nadakamat a pagadalan Idol Bernard. Apay ngamin inaramat da for or manarimaan nga plastaren da? Awen Idol Bernard no siya sino ti akinbagi nga talaga i-title nakainagan iti Baldon Elementary. Apay tatapay lang manong atawen ko madetan Idol Joan di da pay lang nasimpa. Uwen kada iti panagsursur da iso pay laeng ti panakaamuda Idol Bernard ket 2023 pay laeng gayam nga adda deti kuno na implemented ti covered court Idol Bernard so nga problema da itata no paglugaran deti baseball field kumadigiti estudyante Idol Bernard. Di pa nasolbar ni Ma'am Joan detoy nga parikot malpas man ti sa balin tuman agakam tatan. Uwen nga road Idol Bernard. Nanyamot na nakabaybayag ada dispute nan apay di kiti abogado iti biyang ti DepEd Lawag. One pa tinagbalin nga takder da kada ito Idol Bernard ngam deti proper pay nga panakay turnover kuma deti covered court ket awan pa ti formal iso nga deti tatati saludsuden da iti DPWH no anamet iti pagtaktakderan da kada ito itatang proyekto. Okay, go ahead, Idol Joan. Namagiti siya dati Lawag, kadwa iti 99.5 Basin Lawag, Idol Joan, iti tata.